Sosiedade sivíl haree katak governu gasta osan barak liu hodi sosa tratór, maibé la iha rezultadu. To'o agora, foos importadu maka domina merkadu nasionál, tanba governu la konsege estimula produsaun iha rai-laran. Dezde kintu governu to'o agora, Ministériu Agrikultura no Peska gasta osan barak ona hodi sosa tratór no fahe ba agrikultór sira, maibé la iha polítika ne'ebé di'ak, tratór barak mak aat, falta manutensaun, no to'o agora fó nafatin mai husi rai-liur. Katak iha tratór iha tinan pasadu ita distribui barak tebetebes, realidade ita nafatin depende ba importasaun foos husi rai seluk. Ita seidauk bele utiliza maksimál tratór sira-ne'e hodi hasa'e produsaun. Agora, tratór sira-ne'e ita gasta osan boot, maibé ita rasik la iha kondisaun atu oinsá bele halo manutensaun. No inklui oinsá bele maksimiza didi'ak teknolojia ka tratór sira-ne'e para bele ajuda ita-nia agrikultura, ajuda ita-nia produsaun rai-laran. Tratór barak mak aat ona no produsaun foos iha rai-laran kontinua menus. Maski nune'e, Ministru Agrikultura hakarak sosa nafatin tratór hodi fó ba agrikultór sira ho intensaun atu hasa'e produsaun. Ita tinan uluk ita sosa tratór, hand tractor 400, tinan ne'e ita sosa tratór 300, tinan oin ne'e maka ita seidauk hetan númeru ida ne'ebé ezata, maibé com certeza tinan oin ita sei presiza sosa tan tratór, sosa hand tractor, no mós la'ós de'it sosa hand tractor, mas sosa mós mákina atu ajuda ema kuda hare, mákina atu ko'a hare. Maibé sosiedade sivíl haree katak Ministériu Agrikultura la konsege haree hetan problema boot iha setór agríkola ne'ebé fó impaktu ba produsaun iha rai-laran. Ministériu Agrikultura aloka por volta de 1.5 milhões, 1,5 juta dólar, hodi sosa tratór boot, tratór ki'ik, no mós ekipamentu sira seluk. Agora se ita bá iha ministériu, ita haree sosa mós mákina kuda hare, mákina ko'a hare, i ekipamentu sira-ne'e. Liga ho produsaun, problema boot liu mak problema bee. La'ós problema ekipamentu. To'o agora foos ne'ebé domina iha merkadu mak foos importadu, maski osan barak mak gasta ona hodi sosa tratór. Produsaun lokál ne'e mak foos ne'e tempu kolleita mós nia hanesan, ita sei kompara ho foos importasaun ita-nia karu nafatin, ne'e. Portantu, hanesan foos produsaun lokál ne'e hanesan se ita kompara ho importasaun ne'e, importasaun ne'e mak domina liu merkadu, ne'e. Ministru Agrikultura mós rekoñese katak to'o agora seidauk bele garante seguransa alimentár, tanba dependénsia ba importasaun sei aas. Kona-ba seguransa alimentár ne'e, ne'e buat ida ke ita presiza atinje. Ne'e mak ita hotu, ita esforsu hotu, ita esforsu. To'o ohin loron ita sei halo importasaun, ne'e realidade ida, maibé husi ita-nia parte, ita tenke la'o nafatin, ita tenke organiza ita-nia agrikultór nafatin, ita sei fó formasaun ba ita-nia agrikultór nafatin. Tuir dadus husi Institutu Nasionál Estatístika, Timor-Leste rejista défisit ne'ebé boot iha esportasaun no importasaun. Kada tinan Timor-Leste iha défisit komersiál dolar amerikanu besik millaun 800. Ekipa kobertura, GMN.